I tāhae mere pounamu a Sera Erueti o Ngāi Tahu i te whare pupuri taonga o Tāmaki Makaurau. Ināianei kua whakahoki atu ia ki te whare pupuri taonga o Waitaha. I whakahaere karakia hei whakatau i te mere pounamu pōkai whenua ki roto o Ōtautahi. Anei rā a Pohaturoa Waenga. Kei ngā mana, kei ngā tapu ka haere ake nei ki tēnei o ngā mere pounamu, he pōkai whenua, anei rā te kōhā! He pure, he ruku ki ngā rētōtanga o te moana, te mahi. Tēnā koutou, kua tau! E tika ana kia haramai mātou ki te moana i te rangi nei, ki te hikinga atu rā i ngā taumaha hārukiruki kua pā mai ki a mātou kua whai wāhi mai ki tēnei o ngā kaupapa. I te tau 2019 i tāhaetia te mere o Pōkaiwhenua i konei i Tāmaki Paenga Hira. Inā ko ake nei i whakahokia taua mere ki te iwi o Ngāi Tahu, heoi kāore anō kia tau hei āwhea hoki mai ai te mere ki te whare taonga nei. I tae atu a Sira Erueti ki te pure, ahakoa kua whakahokia te mere ki te whare taonga, e tū pākaha tonu ana ia ki tāna i kī ai. All taonga shouldn't be in a Crown establishment. In in the treaty it was written and signed and promised that Māori would get undisturbed lands, fisheries and taonga, intangible and tangible. He hiahia nō Tāmaki Paenga Hira kia kōrero tahi rātou ko te mana whenua mō te anamata o te mere. Me kōrero tahi ki te, ki te mana whenua, arā, ki a Ngāti Porou i tērā, i tērā anga whakamua me kī. Hui e! Tāiki e! He kaupapa e whakarenarena i te taukaea tāngata ki waenga i ngā uri a Porourangi, a Tahupōtiki hoki. He hononga e kore e whati, e kore hoki e memeha, haere nei te wā. Pohaturoa Waenga, Te Karere.